Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu KDCS a labau kadun. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung KBC gaw, Chyum jawng kaba lahkawng lu ai magam masham uhpung uhpawng kaba langai rai nga ai. Dai Chyum jawng kaba lahkawng gaw, Jinghpaw Wunpawng Chyum College, KTC Kut Hkai hte, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu, KDCS Nawng Nang rai nga ai. Ndai documentary kadun gaw, KDCS Nawng Nang a labau kadun hpe madung tsun da ai video clip rai nga ai. Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu byin wa na a npawt nhpang woi de wa ai. Chyum jawng hpaw na matu hpyi shawn lai wa sai, anhte a kaji kawa, sara kaba ni hpe mung malap da n mai nga ai. Dai sara kaba ni gaw, sara kaba Maran Robin, Myitkyina, sara kaba Lahpai Sau Tu, Manmaw hte sara kaba Labya De, Mungmyit Sinli, Sam mung ni rai nga ai. Ndai sara kaba masum gaw, 1930 ning Yangon hta galaw ai Convention Meeting of the Board of American Baptist Mission Headquarter hta, anhte hpe mung, anhte a ga laika hte sharin jahpat ya na Chyum jawng jaw mi, akre anoi hpyi shawn ai hte maren, dai zuphpawng kaw nna ahkang lu ai hte, Jinghpaw Wunpawng Chyum laika jawng, Kachin Bible School kawn woi hpang wa ai re. Jinghpaw Wunpawng Chyum jawng hpe sara kaba Rev. George J. Guise hte Mrs. Guise woi awn nna, jawng ma marai jahku hte 1932 ning Jum praw 1 ya shani, Manmaw Sasana Wang hta shawng woi paw hpang wa sai. Masa amyu myu a majaw, 1935 ning April 15 ya shani, Manmaw kaw nna Mungmyit Sinli Kut Hkai hta htawt hpaw sai. Mungmyit Sinli Kut Hkai kaw 6, 7 ning hpaw ai aten, jawng ma law law hpe shangai shapraw lu, awng pru sai jawng ma ni, mungdan jut shara shagu hta Madu Yesu a hkye hkrang la ai lam hpe sakse hkam, Wunpawng amyu sha ni hte kaga amyu sha ni hpe sasana grai lu galaw wa sai re. Rai tim, 1942, 1945 ning laman, mungdan mayak a majaw, jawng bai gan pat kau ra mat nna, 1946 ning hta she, Chyum jawng bai hpaw sharin ya lu ai re. Anhte a kaji kawa ni woi numshawn shaw, lam amyu myu myit yu, madang tsaw ai hpaji ni grau lu sharin jahpat ya na myit shingran mu ai hte maren, Mungmyit Sinli Kut Hkai kaw nna, Jinghpaw mung Myitkyina Nawng Nang ba de, 1966 ning hta bai htawt sit sai. Jinghpaw Wunpawng Chyum jawng hpe Kut Hkai kaw nna Myitkyina de htawt sit ai shaloi, Nawng Nang Jinghpaw Wunpawng Chyum jawng hku nna hpaw ai, 1966 ning, Jun shata 6 ya hpe Chyum jawng nhtoi masat hku myit hkrum masat da sai. Dai majaw, dai ni gaw, 58 lang na Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu, KTCS a jawng nhtoi masat shani mung rai nga ai. Dai hte maren, KBC shang wang kata hta Jun shata praw 6 ya hte ni dik htum laban nhtoi hpe, Chyum Dat Kasu nhtoi Karai mungga rau jawm madat, Dat Kasu a matu jawm pawn ba ai gaw, dai ni du hkra rai nga ai law. Prat masa hta hkan nna, Jinghpaw Wunpawng Chyum jawng hpe Chyum Dat Kasu de du hkra woi shakut, Chyum jawng hpe madang tsaw ya ai wuhpung wuhpawng ni hte woi jahkrum, jawng a madang hpe sa yu maram ai mung grai ahkyak nga ai. 1974 hta Chyum jawng kaw nna 4 ning diploma course jaw sai. 1976 ning hta layman course bai jaw sai. Dai hpang, 1985 ning hta LTH jaw sai. 1982 ning hta Jinghpaw Wunpawng Chyum jawng gaw Association for Theological Education in Southeast Asia, ATHESA a malawm member tai wa sai. 1990 ning hta BTH lamang hpaw hpang sai. Rev. Dr. Saga Hkyen Naw jawng up galaw ai 1993 ning hta LTH hte BTH lamang hpe ATHESA kaw nna majang nga ai program lamang jawng hku masat hkrum sai. Chyum College hpe ATHESA kawn n-gun jaw ai hte maren, M.Div mang hpe 1996, 1997 ning jawng lung shaning kaw nna hpaw hpang wa sai. AD 2000 ning hta ATHESA jap joi hpung kaw nna M.Div program hpe masat ya sai. Dai hte maren, B.Min program hpe 2003, 2004 jawng lung shaning hta hpaw hpang sai. 2011 ning hta Master of Ministry, M.Min lamang hte Master of Arts in Christian Study, MACS lamang hpe hpaw hpang sai. prat masa hta hkan nna Liberal Arts Program CLAP hpe 2013 hta hpaw hpang sai. Athesia jep joi hpung ni n-gun jaw lam madun ai hte rau, MTh program hpe 2018, 2019 jawng nu shaning hta hpaw hpang nna, madang tsaw ai D.Min hte M.Min Kachin lamang hpe 2022, 2023 jawng nu shaning kaw nna sharin hpang wa sai. Dai ni du hkra, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kashu kaw nna awng pru sai jawng ma ni yawng marai 5203 tup re. Ndai zawn, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kashu rawt jat galu kaba wa hkra, woi awn lai wa sai sara sara num kaba ni hte, ya hkyak hkyak woi awn sharin jahpat ya nga ai sara sara num ni hpe n mai malap nga ai. Jawng up tai lai wa sai sara kaba ni gaw, Rev. Lahpai Zau Yaw, 1946, 1965 ning. Rev. Dr. Lahtaw Gum Se, 1966, 1993. Rev. Dr. Saga Hkyen Naw, 1993, 2010. Rev. Dr. Nalaw Dai Hkawng, 2010, 2018 ning. Rev. Dr. Zinghang Lat Nawng, 2018 ning kaw nna ya dai ni du hkra, jawng kaba a rawt jat wa na lam shagu hpe woi awn taw nga ai sara kaba rai nga ai. Chyum Dat Kashu hta jaw shagrau sharin ya nga ai program lamang ni hte sharin sara n-gun a lam hpe Hpaji Up Rev. Dr. Nhkum Zau Gun tsun ai gaw, Anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kashu KDCS hta e ya sharin nga ai hpaji lam ni hpe tsun ga nga yang e, anhte hpaji hpan masum hpe e anhte sharin ya nga ga ai re. Hpaji hpan masum ngu hta langai gaw anhte Karai mungga hpaji, lahkawng hta gaw anhte dat kashu hpaji, liberal education re, masum hta gaw anhte kanbau hpaji, vocational education ngu na anhte masum garan da ga ai. Re hta dai ni anhte mungga hpaji, chyum mungga hpaji hte seng na gaw, anhte ningpawt ninghpang, ndai bachelor janmau kaw nna, anhte hpung jat ai janmau amyu myu hte e, doctorate janmau kaw du hkra anhte sharin ya nga lu saga ai. Doctorate ngu shaloi anhte Doctor Ministry, D.Min hpe gaw anhte ya masum ning maga de du wa nna, ya du wa na jawng yu poi kaw gaw anhte jawng yu poi kaw e jawng yu na, jawng ma ni lawm wa na hpe anhte myit mada ai. Rai nna anhte Doctor of Philosophy, PhD lamang hpe e anhte KDCS, MIT, KBTS, ndai jawng masum gindun na me RTCR a matsun ai hte maren anhte PhD lamang hpe mung anhte jaw nga ga ai re. Dai rai majaw anhte chyum hpaji maga de gaw anhte ningpawt ninghpang kaw nna anhte hpaji atsang tsaw dik ai madang kaw du hkra anhte chyum dat kashu hta e sharin ya nga saga ai re. Rai nga, anhte ndai dat kashu hpaji liberal arts education maga gaw anhte hpaji ndai n bung ai hpaji hpan matsat hpe sharin let e, dai ning 2024, 2025 hpaji ladaw kaw nna gaw anhte master janmau hpe anhte sharin ya jaw hpang nga saga ai re. Dai ning na jawng lung ladaw hta e anhte sharin hpang ai gaw, langai gaw anhte Master of Education, Master of ndai Art in Music, ndai ni hpe sharin ya hte, magam mi hta gaw anhte BSc Food Science hte seng ai, anhte hpungtang hpaji hte seng ai, ndai BSc janmau hpe mung anhte jaw lu na matu sharin hpang nga saga ai re. Dai rai majaw, anhte ndai dat kashu hpaji maga de e, anhte grau grau na gaw, anhte buga ginra, anhte myu sha ni a matu chye da ging ai, nga ging ai, kaja wa nan anhte amyu mungdan gaw gap ai hpaji masa hta grai n-gun dat nna, manu dan ai hpaji hpan ni law law hpe e sharin ya nga ding yang re, matut na mung grai law hkra anhte jat mat wa na, masa hta hkan nna jat mat wa na hpe mung anhte yaw shada ga ai. Ndai kanbau hpaji ngu lam hta gaw anhte ya she hpang ai lamang rai nna, ndai gaw shata shi sharin la ai, ndai kung kyang ai hpaji langai hpe e atsawm sha sharin la ai, ndai certificate program, ndai re, ndai hpan, ndai kanbau hpaji hta gaw ya anhte hpan lahkawng sha naw sharin ya lu ga ai, ndai gaw nta tsi chya shatsawm ai, painting hte e anhte ndai myihprap wan jai lang ai, wiring hte seng ai ndai hpan lahkawng hpe anhte sharin ya lam galaw ga ai. Rai gaw, anhte Chyum dat kasu hta e anhte hpaji hpan law law hpe e sharin ya nga ga ai. Chyum hpaji, dat kasu hpaji, kanbau hpaji ni hpe sharin ya lam hta e, prat masa hta hkan nna anhte sharin ai lam hte e, ra ai hpe jahpring ya lam hpe e, grai bawng ban let e, anhte jawng up hkang kawmiti ni a lam matsun ai hte maren grai n-gun dat nga ga ai. Chyum hpaji hta anhte gaw, Asha Chyum hpaji hpung hku nna matut mahkai let e, anhte jawng kaw lung la ai ni mungkan dat kasu kaning re kaw tim Chyum hpaji hpe lu sharin la ai madang kaw du saga ai. Rai gaw, anhte ndai mungkan hpaji, ndai dat kasu hpaji, liberal arts education kaw e, dai ni anhte gaw masat masa galaw ai lam hta loi mi naw ra lam nga ai rai timung, ya anhte ndai ladaw kaw na gaw, anhte Asha mungdan dat kasu hpung ni hte matut mahkai rai nna, anhte dat kasu Asha mungdan kaw na Hkristan dat kasu kaba dik ai 50 60 hte e ading tawk matut nna, anhte ndai lam hpe galaw nga ga ai re. Grau ngang kang ai hku matut mahkai let e tsawm sa wa na re majaw, ya ndai ten kaw na gaw anhte ndai dat kasu hpaji hte seng nna mung, liberal arts maga awng pru ai ni mung, anhte Asha mungdan na Hkristan dat kasu kaba ni kaw atsawm sha, wang lu wang lang re na me e hpaji matut ai lam, hpung jat ai lam hpe e grai dam lada hku galaw la lu wa sa na re lam hpe mung matut na anhte hpaji hte seng na tsun mayu ai re. Jat wa na lamang hpe gaw anhte ndai ya jaw nga ai diploma ni hta na anhte 2025 kaw na ndai business hte seng ai, ndai computer hte seng ai lam ni hpe anhte gaw bachelor jaw wa na re ai. Kaga lamang ni hpe mung anhte ra ai hta hkan nna bawng ban la nna, amyu mungdan gaw gap ai hpaji masa kaw hkrup chya re lam mahkra hpe e, grai law hkra hpe anhte hpaw sa wa na, sharin sa wa na matu, yaw shatawng shada da ai lam, hkyen lajang nga ai lam ni dingyang galaw nga ga ai, ngu nna hpaji lam hte seng na ndai ram mi tsun dan mayu ai re. Chyeju kaba sai, anhte dat kasu hpaji ngu kaw gaw, anhte jawng lung la ai jawng ma ni a myit lawm ai hpaji hpe lu la hkra, sharin ya ai sara ni hku na mung, tinang a kung kyang ai, tinang sharin ya ai subject hpe atsawm sha hkrak lu sharin ai hku na anhte shalat shapan ai hpaji masa rai nga ai hte maren, dai ni anhte Chyum hpaji maga mung, ga shaka tingsha, ga shaka nnan, ndai amyu myu re ai hku na, kaja wa nan tinang a area kaw expert byin ai, grai ningja hpring ai sara ni hte anhte sharin ya lam hpe galaw nga ga ai. Dai gaw ya anhte hpaji hpung jat taw nga ai sara ni grai law hkra anhte nga ai, marai hkun jan nga ai. Ndai ni bai du wa ai hte, dai ni anhte a ndai Chyum hpaji hta mung, dat kasu hpaji hta mung, kaja wa ningja hpring ai hpaji masa maga grai n-gun dat lu wa na maga re. Ya shaloi gaw, anhte Chyum dat kasu kaw e, sharin sara ni yawng hkra gaw 40 jan, aten hpring sharin sara ni 40 jan nga ga ai. Anhte aten chyen sharin sara ni gaw, ndai semester langai hte langai galaw ai kaw e, grai law hkra shang lawm ai hku na anhte sharin shapan ai lam hpe galaw nga ga ai. Madung gaw anhte a ndai dat kasu hpaji maga daw de e anhte a sharin sara ni hpe grai naw shalat la ra lam ni nga ai re. Jawng ting hku na anhte shalat ra kaw, ndai dat kasu hpaji liberal education maga na matu anhte sharin sara hpe e ya nga ai hta, htam mi daram bai jat ai masa kaw du hkra re na anhte law law shalat la ra nga ga ai. Ya mung shi a nga ra ai sara madang kaw, shi sharin lu ai atsang nga ai hpaji tsang hku na anhte sharin ya nga ga ai. Ga shadawn tsun ga nga yang gaw, bachelor hpe sharin ai sara gaw shi master lu ra ai ngu ai, anhte a masa dai hku hkap la hkan sa nga ga ai re. Rai gaw, bachelor atsang kaw sharin taw ai hpaji hpan hpe master ngut ai sara ni hku na sharin ya lam rai nna me e, jawng ma hte e sara n-gun hpe e hpring tup ai shi a hkrak re hku na sa wa lu hkra mung anhte grai shakut nga ga ai. Dai re majaw, anhte jawng hta e hpaji sharin ai lam hta jawng ma ni hte sara n-gun, ya laning hte laning jawng ma grai law wa ai kata gaw, anhte sara hpe e kalang ta n jahpring ya lu ai zawn re lam ni chyawm gaw nga ga ai. Rai timung, ndai jawng ma ni chye la ra ai, chye da ging ai hpaji atsang kaw du hkra gaw, ya nga ai sara ni hte, ndai aten chyen hku na sharin ya ai sara ni hku na kanawng let anhte gaw atsawm n-gun dat na sharin ya nga ga ai. Du wa na 4, 5 ning gaw anhte dingyang hpung jat ai lam hpe galaw nga ai, shalat ai lam hpe galaw nga ai re ai majaw, anhte grau nau ningja hpring ai jawng ma ni, hpaji machyoi kung ai jawng ma ni law law pru wa lu hkra, anhte gaw n-gun dat let e sharin ya nga ga ai. Dai re majaw, ndai sharin sara shalat ai lam hta mung, anhte tsawra ai nu wa ni yawng hkra mung, akyu hpyi hte mung, kaga lam amyu myu hku nna mung, matut nna n-gun jaw, hpaji jaw, shang lawm rai ya marit. Anhte hpaji ningja hpring ai jawng ma ni law law paw pru ai shaloi she, anhte a amyu hte mungdan gaw gap ai hpaji hta shi a shang ra ai, galaw ra ai magam bungli hpe hpra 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 rai nna me, anhte grai lit la let e gun hpai lu ai ningja hpring ai, anhte awng pru jawng ma ni law law anhte ra nga ai hte maren, anhte mung shalat nga ding yang rai nga ga ai, ngu nna hpaji sharin ya lam, sara ni a lam hte jawng ma ni a masa lam hpe ndai ram kadun ai hku na tsun dan ai re law. KTC kaw nna KTCS byin wa ai labau hte 2008 ning hta galaw ai jawng a lungseng Jubili mahkrum madup hpe ningtau jawng up Rev. Doctor Maru Brang Seng ning nga tsun ai. Chyeju kaba sai ya, anhte Chyum dat kasa a labau, KTC kaw na KTCS byin wa ai lam hpe tsun ga nga yang, grai galu ai re ai labau rai tim, kadun ai hku na ngai mu dep ai made tsun dan mayu hku re. KTCS ngu ai gaw anhte Jinghpaw hku gaw Chyum dat kasu ngu ai ga rai nga. Chyum dat kasu ngu ndai byin wa na shingran gaw, 1982 Chyum jawng a 50 ning Jubili aten kaw na hpang wa ai ngu na anhte tsun mai nga hku re. Dai ten na woi awn nga jawng up sara kaba gaw anhte Rev. Doctor Lahtaw Gumseng re, ya shi dai ni n nga sai. 50 ning, Chyum jawng a 50 ning Jubili hpring ai aten hta e anhte Chyum dat kasu hpaw na masing hpe shi kran ai hku re. Na lu ai daram nga yang, shawa ni law law, shawa ni ngu hta na anhte trustee kanu kawa nkau mi gaw myit n hkawn lu hku rai nga, ndai daram tsan ai nam kaw e kadai jawng sa lu na nga, rai timung, kyu hpyi hte 50 ning Jubili kaw e dai Chyum dat kasu masing hpe dawdan sai, jawng kaw na ni masing kran na, camping ni law law hkawm sai. Dai kaw ahkyak dik ai magam bungli kaba gaw, Scholarship Foundation hpe dai shani hpung shawa kaw dawdan let, dai shani Jubili shani hta la lu alu hpe Scholarship Foundation alu ngu na tawn let, Chyum jawng dat kasu sara tai wa na ni hpe shalat ai ngu ai masing hpe galaw hpang sai hku rai nga. Dai gaw anhte Chyum dat kasu byin wa na ningpawt ninghpang rai sai. Dai woi awn wa hpang kaw na 1990 ning hta e, sara kaba Doctor Gumseng gaw shi America de gan du ai, dai shaloi lit hkam jawng up hku na Doctor Saga Hkyen Naw du wa sai. 1990 ning June shata praw 6 ya shani gaw anhte Chyum dat kasu ngu ai masing kata kaw na, dat kasu de grai n du shayang college shawng anhte galaw ga nga. Dai majaw, 1990 ning June shata praw 6 ya shani jahpawt gaw anhte dai ten na trustee ningbaw gaw ya n nga mat sai. Re, shi akyu hpyi ai hte anhte Htawra jawng wang kaw na, Jinghpaw Wunpawng Chyum jawng nga ai dat kasu signboard hpe anhte jahkrat kau nna, Jinghpaw Wunpawng Chyum College ngu ai signboard hpe anhte sharawt dat sai hku re. Dai ten hta ngai gaw, ndai gaw jawng ma tai hpang sai, first year jawng ma rai sai. Dai shani kaw na gaw anhte Chyum dat kasu masing sa wa ai hkrun lam gaw, Chyum College ngu ai hpe anhte shamying let e hpaw sa wa sai. Karai Kasang a karum ai lam ni, galaw ai lam ni gaw amyu myu rai nga. Anhte college hpaw sa wa hkyen ai shawng gaw, Myen mungdan ting dat kasu ni pat mat ai. Mungdan gaw daru magam ahkang aya hpe hpyen dap ni zing kau ai dat kasu ni pat mat ai shaloi gaw, dat kasu jawng lung ai jawng ma nkau mi, 70 awng ai ni, jawng lung shara n nga mat ai. Dai re majaw gaw, anhte Chyum college hte e jawng ma grai law wa i. Mi jawng ma 70, 80 re kaw na, jawng ma 150, 200, 300, ndai hku na shaning hte shaning law wa gaw, anhte Chyum college gaw grai n-gun rawng wa sai hku re. Dai zawn rai na n-gun rawng wa hte e, anhte jawng up sara ni bai galai wa sai, masing nga ai hte maren, anhte ngam ngam rai hpung shawa kaw, anhte myit hkrum ai hte hpaw sa wa gaw, 2014, anhte Uru Sengmaw Ginwang Zup Ra kaw e galaw ai, ndai KBC a hpung shawa zuphpawng kaw e, anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum College kaw na, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu ngu ai hte hpaw sa wa saga, ngu na, anhte shawa kaw e yawng dawdan myit hkrum ai hte, 2014 ning kaw na gaw anhte Chyum Dat Kasu ngu na bai shamying sai hku re. English hku gaw anhte KTC kaw na KTCS ngu hku re. Galu ai hku na gaw, Kachin Theological College and Seminary ngu na anhte shamying ai. Lachyum gaw hpa baw ta ngu ai shaloi, mi KTC ngu ai college ngu ai ten hta anhte gaw seminary program hkrai sha sharin ai re, chyum hpaji hkrai sha sharin ai. Rai tim, ya gaw chyum hpaji hte arau, ndai liberal art education ngu ai, ndai secular education hpe e anhte chyum hpaji hte gumpyawn na sharin sa wa saga. Dai majaw college hpe gaw anhte liberal art program ngu nhtawm e, anhte seminary ngu hpe bai jat la. Mi college kaw anhte seminary chyum laika sha sharin ai rai tim, ya gaw college and seminary ngu ga, shaloi masha ni mung grau chye na ai, college ngu gaw liberal art daw rai nna, seminary ngu gaw chyum jawng daw. Dai majaw anhte English hku gaw anhte KTCS ngu ai re. Dai majaw ya dai ni anhte liberal art program hpe anhte gaw CLAP ngu ai. Dai majaw CLAP ngu ai a galu ai hku gaw College of Liberal Art Program ngu ai. Jawng ting a mying hku na gaw anhte KTCS, Kachin Theological College and Seminary, anhte Jinghpaw hku na gaw Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu ngu ai amying shingteng hte e, anhte ndai, dai ni gaw anhte Chyum Dat Kasu madang de e ya, sharin masing ni hte mung ngam ngam rai, galaw sa wa ai rai ga ai ngu na, labau kadun hpe tsun dan mayu hku re. Grai chyeju kaba sai, anhte Chyum Dat Kasu a lungseng Jubli hpe e, 2008 ning hta anhte galaw ai hku re. Ya ndai ahkying aten hta gaw, ngai gaw maigan de e jawng lung, Chyum Dat Kasu masing hku na, hpaji masing hku na, hpaji sharin hkawm nga aten re ai. Rai timung, ndai Jubli shingran mu komiti nga ai hpawng, zuphpawng hpawng ai aten hkan e ngai daw chyen lawm kau da. Rai tim, hpang e jawng ngut na bai wa shaloi gaw, Jubli gaw ngut sai rai timung, anhte Jubli kaw na record sumla ni mu ai, ndai kaba ai ni, dai shaloi na, zuphpawng na lam ni hpe e mu lu, na lu ai mahkrum madup hku tsun ga nga yang, ndai lungseng Jubli gaw grai ahkyak ai hku re. Hpa majaw ta nga yang, anhte ndai 2008 ning lungseng Jubli galaw ai aten hta e, anhte Chyum Dat Kasu a shawng na myit shingran shawng woi mu ai sara kaba ni yawng naw nga ai. Woi hpang wa ai, college woi hpang wa ai sara ni yawng naw hkum ai aten re ai. Maga hping hku nga shawng na ningbaw ningla ni hte e, anhte ndai hpang e bai lahpa galai na ni, ndai wa mahkri jashawn ai, ladaw laman re ngu na mung lu tsun ai hku re. Hpa majaw nga yang, Jubli ngut ai hpang na htam kaw na gaw anhte jawng up ni gaw bai galai wa sai. Bai galai wa ai jawng up ni gaw anhte New Generation ngu ai ban galai mat sai hku re. Dai majaw shawng na ban hta na ni yawng hkum let ndai gaw chyeju shakawn lu re. Dai majaw ndai Jubli poi hta e anhte laklai ai lam kaba gaw anhte KBC kata na, anhte makam a kaji kawa ni hpe e, anhte amyu baw sang ga hte e, jaw shagrau ai lam ni anhte galaw lu ai. Dai sha n-ga shawng na, anhte Chyum Dat Kasu masing woi hkran det e woi awn sa wa ai shawng na jawng up ni, hpaji up ni rai nga ai Rev. Doctor Lahtaw Hkum Se hte e Rev. Maji Laja yan hpe e, ten hta anhte ndai honorary doctor jaw shagrau lu hku re. Shawng ningnan na, anhte Chyum Dat Kasu kaw na honorary doctor hpe e, ndai sara kaba yan hpe, dai Jubli aten na jawng yu poi hta e, anhte jaw shagrau ai lam hpe e galaw la lu sai hku re. Ndai ni gaw anhte lungseng Jubli kaw e grai ahkyak ai. Dai majaw lungseng Jubli ndai kaw na, anhte bai myit shingran wa gaw, ya college madang gaw anhte ndai rai sai, dai majaw Dat Kasu madang de, dai re majaw lungseng Jubli ngut ai hpang kaw na gaw anhte liberal art hte seng na, grai shajin hpang wa ai lam nga sai. Shajin hpang wa ai lam hta sara ni hpe shalat ai, anhte lu galaw ai hpe shawng galaw ga, ngu ai masing hte maren, anhte gaw English program hte e, music program hpe e, laksan shara dat ai, shara shaga ai hte e, ndai liberal art hpe e hpang sa wa lu na matu, anhte shajin hpang wa gaw ndai Lungseng Jubilee kaw na gaw grau n-gun dat hpang wa sai hku re. Dai majaw Lungseng Jubilee ngut ai hpang, 2014 kaw gaw anhte kaja nan liberal art hpe anhte atsawm sha hpaw lu sai. Chyum college kaw na mung mying hpe Chyum Dat Kasu ngu na anhte shamying sai. Dai sha n-ga grau ahkyak ai lam gaw anhte Chyum jawng, Jinghpaw Wunpawng Chyum College kaw e rau rai nga ai, anhte Kut Hkai de nga ai campus ni hpe mung anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum College Kut Hkai ngu ai amying shingteng hte e ndai Chyum College kaw na, Jinghpaw Wunpawng Chyum College kaw na anhte ndai amying shingteng jaw let kumran dat lu sai, kumran manggala shaman dat sai. Dai hte maren ya dai ni anhte Kut Hkai kaw gaw Jinghpaw Wunpawng Chyum College Kut Hkai ngu ai hte e, dai ni du hkra anhte Chyum jawng Kut Hkai kaw mung dingyang hpaw nga lu ai lam re, ndai gaw Jubilee kaw na anhte n mai malap da ai dabau lasang manu dan ai lam ni re ngu na tsun dan mayu hku re. Chyum Dat Kasu KTCS a shawng lam shingran hte jawng kaw nna awng pru sai, mungdan kata, maigan shara shagu de chyam bra nna magam gun nga ai ni hte, kaga bungli ni hta shang tsap nga ai jawng ma dingsa ni yawng hpe, jawng up sara kaba Rev. Doctor Zinghang Lat Nawng tsun htet shana ai lam gaw. Chyeju kaba sai, dai ni na zawn rai na, KBC mu na Kut Hkai kaw na, magam gun ni hte hkrum lu ai sha n-ga, anhte jawng a lam hpe tsun dan lu na hkawhkang lu ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu gaw, anhte a shingran, anhte shawng lam shingran gaw hpa baw ta nga yang gaw, ndai shinggyim wuhpung hpawng hpe Karai Kasang mungga hpaji hta mahta let daw jau na matu anhte shakut shaja nga ai lam rai nga ai. Dai ni anhte Chyum Dat Kasu, Chyum hpaji hpe sharin ya ai, mungkan hpaji ni hpe sharin ya ngu gaw, dai ni anhte shinggyim wuhpung hpawng hta ra kadawn nga ai masha law law hpe anhte daw jau lu na matu, anhte Karai Kasang mungga hta mahta let anhte sharin chyin nga lam rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte ndai Chyum Dat Kasu langai hku na anhte tsap nga ai ngu shaloi gaw, dai ni anhte Myen mungdan sha n rai, anhte Asha dan kaw nga ai dat kasu ni hte anhte mahkri shawn let grau nna lahkam dep ai, mungkan hpaji ni hpe anhte sharin ya lu ai, Chyum Dat Kasu kaba byin hkra anhte shakut shaja nga ai lam rai nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte shinggyim wuhpung hpawng ngu shaloi gaw, anhte kamsham ai nawku hpung Hkristan wuhpung hpawng sha n rai, anhte shinggyim masha yawng hpe anhte daw jau lu ai hpaji ni hpe anhte sharin ya lu na, ndai hpe anhte shakut nga lam rai nga ai. Dai majaw anhte jawng a ga baw, anhte lashum lanoi nga ai ga baw gaw equip to serve ngu re ai. Anhte gaw daw jau na matu hkying hku shachying ga ngu, dai ni anhte ndai Chyum Dat Kasu gaw sharin achyin ya nga lam ni gaw, anhte shinggyim wuhpung hpawng shagu hta anhte Myen mungdan sha n-ga, anhte Asha dan mungkan lahkam dep ai hku na anhte daw jau lu ai, hpaji machye machyang ni hpe sharin ya lu na matu anhte shakut shaja nga lam rai nga ai, ngu na i tsun yu hku re i. Dai majaw anhte shinggyim wuhpung hpawng ngu shaloi gaw, anhte amyu ru sai n ging hka ai, makam masham htunghking n ging hka ai, yawng hpe anhte i hpaji sharin ya lu ai dat kasu byin hkra, anhte shawng lam de matu shakut nga lam rai nga ai, ngu na tsun yu hku re. Chyeju kaba sai, dai ni anhte Chyum Dat Kasu hta lai wa sai ten hta anhte ndai gaw, Chyum hpaji, mungkan hpaji ni hpe sharin hkaja nna, ya, Myen mung shara shagu, Asha dan mungkan shara shagu de du nga ai, jawng ma dingsa ni hpe shawng nnan chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Dai ni nanhte ndai Chyum Dat Kasu kaw sharin achyin la ai hpaji ni hte matut na shawng lam de shakut shaja lu ai, tinang hte seng ang ai wuhpung wuhpawng ni, nawku hpung ni hta daw jau lu ai majaw mung, nanhte Chyum Dat Kasu kaw na chyeju dum ai, myit dum nga lam hpe ma tsun mayu ai. Grau nna ya nkau mi, ya anhte maigan mungdan de du hkra, anhte grau nna madang tsaw ai Chyum hpaji, mungkan hpaji ni hpe sharin hkaja lu ai hpe mu lu ai majaw ma, grai kabu ai, grai kabu hte maren, anhte myit mada lam hpe ma tsun mayu ai. Dai ni, anhte Dat Kasu langai mi rawt jat kadu kaba wa ngu gaw, jawng ma dingsa ni a alu ja gumhpraw hku na shang lawm ai, akyu hpyi myit dum ai, ngut ai hpang tinang bai hka ja na, lu la wa ai machye machyang hpaji ni hte jawng hpe bai wa daw jau ai, ndai gaw anhte mungkan ting na daksu ni a lam hpe yu shaloi dai hku mu lu ai. Dai majaw dai ni, anhte Chyum daksu kaw na awng pru ai jawng ma dingsa ni gaw, dai ni anhte jawng a shawng lam gade ram rawt jat galu kaba lu na, ngu ai hpe gaw, i jawng ma dingsa ni a ap nawng ai jawng hpe myit dum let, matut na jawng hpe karum madi shadaw ai, matut na tinang chye chyang wa ai mungkan hpaji ni hte ndai jawng hta bai wa daw jau na hpe anhte myit mada nga lam rai nga ai. Ndai gaw dai ni anhte a jawng a rawt jat galu kaba lam mahkra gaw jawng ma dingsa ni hte ading tawk seng nga ai ngu hpe i myit dum shangun mayu ai, n-gun ma jaw mayu lam rai nga ai, ngu na tsun mayu hku re. Chyeju hpring ai jawng nhtoi masat rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.